La sera tardi, prima d'andà a cà, fó 'l gir di pòrtica dla mè cità. Gh'è un gran silenzi, dorma già la gent, gira nisün, però mi m' na fa nient. M' senti gnanca un pò d' malincunia, perchè i culòni in lì a fan cumpagnia. E se a la tur dl'urlògg al suna 'l bòt, gh'in semper lur per dam la bunanòt. A smea ch'in disen: "Sü, fa mia strüson, l'è ura d'andà a cà int al tò licion." Mi mandi da luntan prima un basin, pö i passi renta, i a sfiuri da visin, vöri tucai, das iòt, dagh na carèssa, cume l'innamurà ch'al gh'à mai prèssa. Cuminci a tucà sü cui dal teater, certi pesan già i pum, runfan tre o quater. A cui dal Dòm, alti da fà spavent, i fó sul dal ghilit, lur sentan nient. Cui dal fund dla piassa i a lassi stà inveci, perchè in tüti indurmentà. In piculini, früsti, i gh'han bisògn a s' veda cume i vecc da fà di sògn. Per la stessa rason i tuchi mia cui dla piassa di Erbi e i tiri via. Ma quandi rivi dopo in Curs Cavour, int la nòstra stra granda, al Curs di Sciur, eco, m'aspetan lüstri 'me 'l velüt i bei culòni e in dan l'ültim salüt. Son cusì a pòst, pòdi cusì andà a cà. Ciao, mè culòni e pòrti dla cità. V dò per duman sera apuntament, a l'ura tarda, quand gh'è pü da gent.